Tizi TV. Tamacahut n Ḥmed Bubidi. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Deg zik-nni, asmi d-qqaren imezwura, ddunit tella tessawal, yella yiwen d ilemẓi qqaren-as Ḥmed Bumhidi. Ittlusu abidi, ittidir netta d yemma-s yellan d tteryel. Dɣa i win ur neɛlim ara, tteryel neɣ lɣula akken i s-qqaren wiyiḍ, d lexliqa n Ṛebbi i tetten imdanen. Yiwen n yiḍ tusa-yas-d yiwet n targit, tbeddel-as merra tudert-is. Ibedd-as-d yiwen n lxelq ur iẓri deg leɛmer-is. Inna-yas: "Nniɣ-ak a Ḥmed, atan teddun-d ɣur-k 7 iseggasen ad ten-id-tesɛeddiḍ deg lḥif d ddel. Uran neɣ ketben fell-ak ad ten-id-tesɛeddiḍ, tarewla fell-asen ur tt-tesɛiḍ. Ruḥ ddem abidi, tesserseḍ-t f yiri, tawiḍ did-k tassirt d uṭebsi, rnu awi izimer akked userdun, yid-k ad ddun, s anda tersiḍ nuna ad ksen, kečč fell-ak ad ttḥuddun." Iruḥ lxelq-nni seg targit-is yeffafi, yuki-d neɣ yedkul-d Ḥmed Bubidi, yemla-yas-d targit-is i yemma-s. Yemma-s tteryel terra-yas-d, tenna-yas: "Ruḥ a mmi, xṭu-k ur ttamen ara, tayi d targit n yihwah kan." Mmi-s yerra-yas-d, yenna-yas: "Ala a yemma, d ayen yuran fell-i i d-inedhen. Nekk d ddel ad d-nemlal i 7 iseggasen, fell-i ur yelli wara hen-iḥebsen. Irna nekk a yemma lɣula ad ruḥeɣ ad hemleɣ, seg uxxam ad ffɣeɣ, alma d ayen 7 iseggasen fuken." Nettat imir deg-s tettḥellil, terwa deg-s ad txil, ma d netta yeṭṭef deg wawal-is, ikker iddem abidi-ines, irna tassirt d uṭebsi, inher zdat-s izimer d userdun-is, yeṭṭef abrid-is, iǧǧa-d yemma-s lɣul iman-is, terwa s ḥundeq tessekkuf deg imeṭṭawen-is. Iteddu, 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 lammi yewweḍ ɣer yiwet n teẓgi, yufa yiwen ugerrum d ameqqran. Iɛedda yeḥbes-d, yesmuqul ɣer ɣur-s, lammi t-id-iluɛa ugerrum-nni, yenna-yas: "A Ḥmed Bubidi, iseggasen-ik n ddel ad ten-id-tesɛeddiḍ deg-i." Winna dɣa yedhec ur s-iqqim ucemma. Allen-is sbejjiwent ur uminent ara, ma d ticrar-is rwant targagit. Kra n cwiṭ kan akka, mi s-tekkes tugdi-nni, agerrum-nni yeldi-d ɣef yiman-is. Ḥmed iɛedda yekcem ɣer daxel-is, agerrum-nni izemmimir fell-as iman-is. Ikcem akken iman-is, anagar yewwi did-s abidi-ines, ma d ayen nniḍen yeǧǧa-ten deg berra. Iqqim dinna ttɛeddayen fell-as ussan d wuḍan, lemmi tessaweḍ kra waguren. Yiwen wass kan, ata yusa-d ɣer tama-nni yiwen wemɣar yebɣa ad d-irẓ isɣaren. Dɣa amɣar-nni d yiwen ugellil d aẓawali kra ur t-yesɛi. Ɣur-s sebɛa teqcicin d yemma-tsent, gganent neɣ tteṭṭsent i llaẓ, ttekkarent di llaẓ. Anagar ma iruḥ baba-tsent ɣer teẓgi, irẓa-d kra igerrumen n yesɣaren, izzenz-iten, d ayen kan s wacu i d-ittḥewwis akka kra n drus n yedrimen, s wacu i sent-id-ittaɣ d acu ara ččent, ad sent-id-iqewwet tarwiḥt. Deg zik, netta akken yella yettawi-d s xilla, kul ass deg mi ara d-ikker aqadum ɣef tayet-is. Lameɛna alammi d taggara, ibeddu iɛeyyu, teṭṭef-it tezmert, drus kan akka i d-ittḥawac. Dɣa amɣar-agi ɣur-s gma-s yesɛa sebɛa lwacul. Ttidiren deg lxir d lɛezz, lethan kan d iman-nsen, ur sen-tewqiɛ lmeɛna deg tarwa ɛemmi-tsen, ama ččan neɣ lluẓen, ama lsan neɣ ɛran, ɣur-sen kifkif. Ihi amɣar-agi akked twacult-is msakit qqimen anagar i ṭṭfen deg Rebbi d wayen i d-ittḥawac n yedrimen deg igerrumen i yeznuza. Ihi yewweḍ ɣer teẓgi, yessutur f igerrumen lɛali ara d-ifelleq d tiqeclalin. Dɣa akka i d-nenna, iruḥ ɣer teẓgi akken i yuɣ tanumi, yessutur f igerrumen yelhan ara d-ifelleq d tiqeclalin ad hent-izzenz. Dɣa iteddu iteddu yessutur, lemmi d-rsant wallen-is f ugerrum-nni anda i yekcem Ḥmed Bubidi. Iḥbes-d ɣur-s. Akken kan i iseggem aqadum-is i wakken ara s-d-iqis tiyiti i uqerrum-nni ad t-ifelleq, iluɛa-t-id Ḥmed Bubidi yellan yesmuqul-d deg-s, yeẓra-t-id netta ur t-id-iẓra ara. Inna-yas: "Ay amɣar bu uqadum, ur ttruẓ agerrum." Amɣar-nni yedhec, yexleɛ, yebra-yas i uqadum-is. Irra-yas-d i wayi t-id-iluɛan akka. Inna-yas: "Qesmeɣ fell-ak Rebbi a wayi ur yettṣennit d acu-k. D amdan i yi-yecban neɣ d aɛefrit ur d-nettban?" Ḥmed Bubidi yerra-yas-d. Inna-yas: "Nekk d amdan i k-icban, aḥeqq bab igenwan, yak d netta kan i yellan." Ikker wemɣar yerra-yas-d. Inna-yas: "Akka ɛad a ziɣ d amdan. Ɣer daxel ugerrum d acu akka yegran? Ula d udem-ik ur d-ittban." Ḥmed Bubidi yerra-yas-d daɣen. Inna-yas: "Annect-a d ayen i k-ixṭan. Xersum xṭu kan i ugerrum-iw." Inna-yas: "Nekk a yemma ǧǧiɣ sebɛa teqcicin d yemma-tsent deg uxxam. Zya yettraǧunt ad ruḥeɣ ad d-awiɣ agerrum ad t-id-fellqeɣ d isɣaren ad t-zzenzeɣ deg ssuq i wakken ad asent-id-awiɣ lɛic ara iqewwten tarwiḥt-nsent. Deg ṣṣbeḥ nekk d asuter deg teẓgi f ugerrum aquran lɛali kra ur yelli. Lemmi d-ufiɣ tura waya tebɣiḍ ad t-ǧǧeɣ. Amek ara ǧǧeɣ tiqcicin i llaẓ nunti tettrajunt deg-i? Ini-yi-d tura amek ara xedmeɣ. Ḥmed Bubidi ixemmem ccwi, yenna-yas i umɣar. Yenna-yas: "Ad k-iniɣ ay amɣar, ruḥ deffir ugerrum-ayi, ad tafeḍ aṭebsi dinna, ddem-it. Imir ad tawḍeḍ axxam, sers-it, s uceṭṭiḍ ddel-it, eg ixef n wass alma d tameddit, kkes-as aceṭṭiḍ-nni, ad tafeḍ zzi-s rrezq-ik d win yessi-k. Neɣ ma yehwa-yak ddel-as deg yiḍ, taṣebḥit wazekka ad tt-id-tafeḍ yeččur, d azal ara teččem i lfaṭur. Ihi deg wass-a d asawen ur snuzgum, ur ttawi aɣbel deg uqerruy-ik." Amɣar-nni imir ldint-d tewwura n lferḥ deg wudem-is. Iddem aṭebsi-nni yuɣal ɣer waxxam-is. Akken kan i yessers aṭar-is f umnar n tewwurt, tameṭṭut-is teẓra-t-id, teqqen ayendur-is, tluɛa-t-id. Tenna-yas: "Ay argaz, ass-a atan tuɣaleḍ-d s ifassen-ik kan, anda la lɛic n teqcicin?" Ikker ijbed-d aṭebsi-nni yefka-yas-t. Tameṭṭut tenna-yas: "Buh, ay argaz, d acu i k-yuɣen akka-yi, d acu d wayi?" Yerra-yas-d umɣar-nni, yenna-yas: "Ur mxelleɣ ara a tameṭṭut, s leɛqel-iw ay lliɣ. Wayi d aṭebsi yugar akk iṭebsiyen ɣas akken mexdum s ideqqi. Ddel-as deg uzal ad d-ifk učči yiḍ, ddel-as deg yiḍ ad d-ifk učči uzal." Tin imir yefsi-d uyendur-is neɣ tawenza-s, tekker teṭṭef aṭebsi-nni, tewwi-t ɣer ddekkan neɣ taɛrict, teddel-as neɣ tesburr-as aceṭṭiḍ. Tenna-yas: "Ɣer yiḍ ad nwali ay argaz ma la d tidet mazal zzi-k leɛqel." Rjan lammi d ayen ifuk wass, teɣli teḥbult n yiṭij, d lawan imensi, kksen-as imir aceṭṭiḍ i uṭebsi, ufan-t yeččur d učči. Ɣlin fell-as imir s wučči akken ma llan deg uxxam, argaz d tmeṭṭut-is d sebɛa yessi-s. Ččan lammi ṛwan, tiqcicin-nni ferḥent, bdant cennunt, deg wawnes tturarent, ttecrurudent. Tazekkuyen daɣen akkenni, kul mi ara s-kksen aceṭṭiḍ i uṭebsi-nni ad t-afen yeččur d učči. Wwin-d acḥal wussan nuhen akkenni. Akken, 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 lammi d yiwen wass. Ddunit ay kra yellan zzi-s ur ittdum. Tameṭṭut n gma-s n umɣar-ayi, tin akken i d-nenna tesɛa sebɛa lwacul, iččur wul-is d tismin. Teqqim tewhem mi terra ddehn-is ɣer ulus-is, tufa acḥal aya ur iffiɣ ad yawi isɣaren ad izzenz am zik. Teqqim tettmeslay d iman-is, teqqar-as: "Deg wacu i ttidiren tura wiyini? Deg mi ara d-ifk Rebbi ussan netta d tiɣimit. Ansi i sen-d-ittekka lɛic?" Tekker tenna-yas i urgaz-is. Tenna-yas: "Ay argaz, wellah rriɣ ddehn-iw ɣer gma-k, acḥal aya ur t-ẓriɣ iffeɣ teẓgi ad d-ifelleq isɣaren. Aql-i wehmeɣ amek i ttidiren, ansi i sen-d-ittekk lɛic i tarwa-s." Irra-yas-d urgaz-is. Yenna-yas: "Yya-d ad ɣ-d-mluɣ amek ara neɛlem." Yenna-yas: "D acu i tenniḍ a lukan ad nesteɛmel am akken nezɛef f yiwen n mmi-tneɣ, ad t-newwet, ad ngal fell-as ur tt-insi deg uxxam. Ad iruḥ ad iččeḥ ɣer ɛemmi-s, ad ins kra n sin wuṭan, sin akken imir ad nruḥ nekkni ad t-id-nerr, ad ɣ-d-iḥku imir merra amek i ttidiren, d acu i tetten." Tameṭṭut-nni iɛjeb-as ṛṛay-ayi. Kkren imir ufan-as-d ssebba i yiwen deg tarwa-s, iwet-at baba-s, irni yeggul ur seqmicent wallen-is, ur yeṭṭis deg uxxam-is iḍ-nni. Mmi-s-nni imir yuɣ ṭaṭ, yeččeḥ, iruḥ ɣer uxxam n ɛemmi-s, issuter deg ɛemmi-s ad t-issens sin wuṭan imi yeggul baba-s ur tt-insi deg uxxam. Ɛemmi-s imir iqbel-it: "Qqim ar tenseḍ ɣur-i, ar d-iɛeddi limin n baba-k ad ikkes zzɛaf-is, ad tuɣaleḍ imir i uxxam n baba-k." Ihi deg wussan-nni mi yeqqim dinna uqcic-nni, irra ddehn-is amek i tetten, amek i ttidiren. Iẓra amek i s-sburrayen, ttekksen-as i uṭebsi-nni, ittak-asen-d rrezq. Iqqim yewhem. Lemmi ɛeddan kra wussan kan akka-yi, steɛmlen imawlan n uqcic-nni imir am akken d ayen ikkes ufqiɛ-nsen, ikkes zzɛaf-nsen, ruḥen ɣur-s ad t-id-rren deg laččaḥ. Rran-t-id imir ɣer wexxam, yemma-s tenna-yas: "Ur ttaggad a mmi, wellah ur k-iwwit baba-k, dayen. D zzɛaf kan i s-ixedmen akkenni, ur k-itthewwin ara baba-k i wayen n diri." Iyer imir imsalam d baba-s akked yemma-s, issuden-asen aqerruy-nsen, yuɣal-d ɣer wexxam. Mi d-qqimen leɛca ɣer lkanun ttezɣilen, imla-yasen-d merra imir ayen i yeẓra deg uxxam n ɛemmi-s. Yuder-asen-d aṭebsi-nni mi swurayen akken ttekksen, yettaru-yasen-d lɛic. Imawlan-is imir mxeẓẓaren, qqimen wehmen. Yemma-s-nni imir n tismin, azekka-ya taṣebḥit, leqdic-is merra terra-t f rrif, tuzzel ɣer uxxam n tnuṭ-is. Tenna-yas: "A flantiya taɛzizt, usan-d ɣur-i inebgiwen, sewweɣ-asen-d imensi, aswiḥt yerreẓ-iyi uṭebsi-inu. Ttxil-m wicqa rṭel-iyi-d aṭebsi-nwen, ur nettɛeṭṭil ara ad d-naɣ wayeḍ ad m-t-id-nerr." Tanuṭ-is, yemma-s n sebɛa teqcicin-nni, terra-yas-d: "Ala weltma, ur nesɛi ara. Lukan nesɛa zzyada iṭebsiyen, tilaq nezzenz-ihen ad d-nawi lɛic ara nečč." Terra-yas-d tnuṭ-is, yemma-s n sebɛa lwacul-nni m tismin. Tenna-yas: "I uṭebsi-nni tesrusam akken deg teɛrict tesburrayem-as?" Tin imir tenneḥcam, teḥṣel amek ara s-tini. Tɛedda tekker imir ɣur-s, teddem-it-id, tefka-yas-t. Tin imir anayer i teṭṭef-it, tecleqf-it, tuzzel ɣer uxxam-is. Armi d tameddit n wass, tameṭṭut n umɣar-nni truja, truja, s tiderrit ulac-itt. Tɛedda tekla nettat s uṭar-is ɣer uxxam n tnuṭ-is, ad s-terr aṭebsi-ines. Tanuṭ-nni-ines n ǧahennam imir, mi s-tesla kan tetteddu-d, tesḥerc-d arraw-is, tessendeh-ihen-d fell-as. Widak uɣen-as awal i yemma-tsen, ddmen-d iɛekkzen, ɛnan-d tameṭṭut n ɛemmi-tsen. Meskint lammi tt-sellken iṭarren-is, terwel ɣer uxxam-is. Nettat d urgaz-is msakit ttwaḥeqren imi d-sɛan sebɛa teqcicin ur d-sɛin ara aqcic. Tewweḍ axxam-is kan teɣli s imeṭṭawen. Yessi-s mi tt-id-ẓrant akken daɣen zzint-as-d tettrunt did-s. Mi d-yuɣal wergaz-is seg berra, yufa-tt-id akken tettrunt, mi tt-isteqsa d acu, nnant-as ulac d acu ara nečč. Inna-yas: "I uṭebsi-nni n wacu i ntett ussan-agi?" Tenna-yas: "Wwin-t yemcumen-nni n twacult n gma-k." Win meskin ixemmem, ixemmem, yufa ula ara d-ixdem. Inna-yas: "Ah, neǧǧa Rebbi, d lexlaṣ-is ay axir." Azekka-ya taṣebḥit, ikker-d zik zik, iddem aqadum-is mettwal tiẓgi, ad issuter f igerrumen iquranen, ad hen-d-ifelleq ad izzenz isɣaren. Issuter, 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 ur yufi ara ayen i s-iččuren tiṭ. Awah, terra-t tmara almi d-yuɣal almi d agerrum-nni aquran deg wacu i yekcem Ḥmed Bubidi. Ḥmed Bubidi dɣa yeẓra-t-id mi d-iteddu. Yezwar-as-d deg umeslay, inna-yas: "D acu i k-d-yerran a baba amɣar s uqadum-ik? Yak fkiɣ-ak-d tewwiḍ ayen ara k-ikksen llaẓ kečč d twacult-ik deg wayen i d-iggran d ussan." Yerra-yas-d umɣar-nni. Inna-yas: "Ur uksaneɣ ara a gma, ukren-iyi-t yemcumen, ǧǧiɣ tura tarwa-w ẓummen, deg uxxam tettrun lluẓen." Iɛedda inna-yas Ḥmed Bubidi: "Nniɣ-ak ihi ruḥ deffir ugerrum-agi, ad tafeḍ din tasirt, ddem-itt, awi-tt, sburret-as deg yiḍ, taṣebḥit ad s-kksent yessi-k, ad ẓḍent, ad sewwent. Neɣ ma yehwa-yawen, sburret-as deg uzal, tameddit ma ad s-kksent yessi-k, ad ẓḍent, ad nawlent." Iruḥ umɣar-nni yeddem-itt, yewwi-tt, yerra-d yes-s lferḥ d ucmummex ɣer wexxam-is, ɣer yimawen n yessi-s. Dɣa akken i yella lḥal, tasirt-nni tetteddu akken i s-d-yenna Ḥmed Bubidi. Yal taṣebḥit, yal tameddit, imensi-nsen d lfaṭur-nsen deg wayen i sen-turew tessirt. Armi ɛeddan kra wussan, tismin n twacult-nni n gma-s n umɣar-nni ččant ulawen-nsen. Tekker temcumt-nni n tmeṭṭut n gma-s, tenna-yas i urgaz-is: "Muqel ay argaz ɣer gma-k, ddeqs-aya ur yeffiɣ ɣer teẓgi ad ifelleq isɣaren. D acu i tetten netta d twacult-is?" Yerra-yas-d, inna-yas: "D ayen isehlen, ad s-nɛiwed i tedyant iɛeddan, ad nwet yiwen deg lwacul-nneɣ daɣen, ad yaɣ ṭaṭ ad iččeḥ ɣer mmi-s, ad t-id-nerr imir ad ɣ-d-yawi lexber iṣeḥḥan. Ha-t-aya." Ihi kkren ɛawden-as i tceqquft neɣ i lmesraḥya s wadda. Yufa-yas-d ssebba daɣen yiwen deg tarwa-s, yewwet-it, iggul zzi-s ur seqmicen seg uxxam-is. Win yuɣ ṭaṭ yeččeḥ iruḥ ɣer ɛemmi-s. Ɛemmi-s dima yeldi tiwwura lxir. Ijmeɛ-it kra n wussan, lemmi iɛedda ufeqqiɛ-nni imawlan-is, iɛedda limin-nsen, ata yusan-d daɣen ad t-rren. Tuɣ aqcic-nni, deg ussan-nni mi yella akken ɣer ɛemmi-s, irra ddehn-is ɣer tessirt-nni, yeẓra amek i s-sburrayen tettaǧǧa-yasen-d rrezq. Mi d-yuɣal uqcic ɣer uxxam baba-s, yemla-yasen-d d acu i yettɛeyyicen axxam ɛemmi-s, iɛawed-asen-d ɣef tessirt-nni deg teɛrict imi sburrayen leɛca tettaǧǧa-yasen-d ṣṣbeḥ, sburrayen-as taṣebḥit tettaǧǧa-yasen-d rrezq i tmeddit. Inna-yasen: "Ha-t-aya s wacu i ttidiren uxxam ɛemmi." Tameṭṭut n yihwah d acu i texdem? Tuɣal-d daɣen almi d tanuṭ-is, terra-d iman-is d lmumen makken ur texdim kra. Tessuter deg-s ad s-tefk tasirt-nni ad teẓḍ kra n yirden, terna tessuter deg-s ssmaḥ ɣef wayen iɛeddan. Netta ladɣa iles-is d tamemt, ma d ul-is d lbaruḍ. Tameṭṭut umɣar-nni meskint ur teṭṭif ara aḥeccir, ul-is ifessi-d ɣer lxir am wudi. Tumen-itt. Ma yella d yessi-s, smuqulent-d ɣer ɣur-s kan ssusment, deg wulawen-nsent ur bɣint ara. Lameɛna tella yiwet deg-sent isem-is Ɛica, tfaz deg tḥerci, tugar yessetma-s. D nettat i d-issawlen ad tesseḥrec yemma-s. Tenna-yas: "A yemma, laman wwin-tt waman, ur d-ittekk laman deg uxeddaɛ." Yemma-s tegguma ad as-taɣ awal. Tɛedda tefka-yas tasirt-nni tnuṭ-is. Tin imir teẓmumug s taḍsa am tzermemmuyt. Tubba-tt ɣef uɛrur-is, tewwi-tt s axxam-is. Ami d tameddit teɛna-tt-id lall-is i wakken ara terr tasirt-is. Tamcumt-nni n tnuṭ-is daɣen tessendeh-d fell-as arraw-is, ɣlin fell-as s tiyiti s iɛekkzen akked yeblaṭen. Tewweḍ-d meskint ɣer wexxam-is, udem-is yefsex, aqerruy-is ittzuzzur d idammen. Ẓrant-tt-id kan akken dehcent, ur sent-teqqim kra. Uzzlent-d ɣer ɣur-s, sefḍent-as imeṭṭawen akked idammen, ttrunt yid-s, ttrunt, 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 lammi yekkiw yiẓri-nsent. Lammi d-yuɣal baba-tsent ɣer wexxam, yufa-tent-id akkenni, mlant-as d acu i yeḍran. Baba-tsent meskin yessers afus-is ɣer lḥenk-is, yeqqim yettxemmim. Iẓra ur izmir ara ad iqabel axxam n yergazen. Ɛerqent-as d acu ara ixdem. Lammi d azekka-ya taṣebḥit, iddem aqadum f yiri, iṭṭef abrid-is ɣer teẓgi, ad d-ifelleq isɣaren akken yuɣ tanumi. Yuɣal alma d axeddim-is n zik s wacu i d-ittawi aɣrum d lɛic i warraw-is. Ibda yessutur daɣen f uqerrum aquran ameqqran n lɛali, ur yufi ara. Izzi, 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 lammi yuɣal almi d aqerrum-nni deg wacu illa akken Ḥmed Bubidi. Dɣa Ḥmed Bubidi zdaxel n tgerrumt yettwali-d kra yellan, amɣar-nni ur t-id-iẓer ara. Akken kan i yerfed umɣar-nni aqadum-is i wakken ara s-ifk tiyiti ad d-ifelleq isɣaren, issawel-as-d zdaxel, yenna-yas-d. Yenna-yas: "A baba amɣar, d acu i k-d-irran? Teḥbes-awen tasirt-nni i k-d-fkiɣ akken?" Yenna-yas: "Ala a yemma, ur teḥbis ara. D imcumen-nni n twacult n yemma i tt-yukren. Tusa-d tmeṭṭut-is ɣer wexxam-iw, tkellex-iten. Anagar yiwet yelli isem-is Ɛica i s-ifaqen, meɛna d acu ara texdem Ɛica gar 10 yemdanen? Kkes neɣ ur tt-id-rrin ara, nuni d axxam n yergazen ur sen-zmireɣ ara." Inna-yas Ḥmed Bubidi: "Ur ttaggad, d nekk ara k-d-isellken deg tnexxart deg wacu i telliḍ. D acu kan, ad k-d-ssutreɣ deg yiwen n ccerṭ." Inna-yas umɣar-nni: "D acu-t?" Ikker yenna-yas Ḥmed Bubidi, inna-yas: "Ad ay-tefkeḍ yelli-k-nni tuḥrict imi teqqarem akken Ɛica. Ma tefkim-iyi-tt ad tt-aɣeɣ, ad refdeɣ ddel-nni yellan fell-awen." Inna-yas umɣar-nni: "Ihayen." Inna-yas Ḥmed Bubidi: "Ɛeddi-d ɣer deffir n tgerrumt-ayi, ad tafeḍ dinna yiwet n tɛekkazt, ddem-itt, awi-tt, imi ara tawḍeḍ zdat n gma-k akked tarwa-s, zlel-itt zdat-sen ad ɣlin merra s yiwen. Terreḍ-d imir tassirt-ik d uṭebsi-inek. Lameɛna d tayi d tikkelt taneggarut deg wacu ara k-refdeɣ." Ikker umɣar-nni, iddem taɛekkazt-nni, iṭṭef abrid-is qbala ɣer uxxam n gma-s. Mi yewweḍ, yewwet-asen deg tewwurt, yessuter-iten deg tessirt-is, gguman ad s-tt-id-rren. Lammi yessuget fell-asen awal, kkren-d imir ɣer ɣur-s ad t-wten. Iddem taɛekkazt-is imir, izlel-itt kra iberdan kan, widak tteɣlayen deg tlemmast n wawnes am mizan. Iɛedda imir ɣer tessirt-nni-ines, iddem-itt-id, irna ikemmel-d ula d aṭebsi-nni-ines. Yuɣal-d imir s axxam, taɛekkazt-nni deg ufus-is. Akken kan i sen-d-ikka tawwurt, twala-t-id tmeṭṭut-is akked yessi-s s tessirt-nni d uṭebsi-nni, qqiment wehment. "Ansi k-d-ikka akk waya, baba? Amek ɛad i tzemreḍ ad sen-tt-id-tekkseḍ nuni deg wacḥal did-sen?" Yemla-yasen-d imir taluft amek tga, inna-yasen-d belli deg tazwara d Ḥmed Bubidi i ten-irefden. Iqleb-d imir ɣer Ɛica, ikemmel-d deg wawal-is, inna-yas: "A Ɛica yelli, annect-a akk ur d-yusi ara baṭel. Issuter-iyi-d deg yiwen n ccerṭ, ur ẓriɣ amek ara m-d-iniɣ." Tenna-yas: "D acu-t a baba?" Tenna-yas: "Nniɣ-am a yelli, iṭleb-ikem di zzwaǧ ma la tqebleḍ." Ɛica mi tesla s lxir i sen-d-issezwar Ḥmed Bumhidi, mi teɛlem aziɣ d netta i ten-irefden, i sen-ikksen iɣeblan deg wayen iɛeddan, teqbel ad teddu ɣur-s d tislit. Azekka-ya taṣebḥit, amɣar-nni ikker-d zik zik, iruḥ ɣer Ḥmed Bumhidi ad s-issečč s lexber. I win imir d acu i yexdem? Ikker indeh-as i yizimer-is akked userdun-is, imeslay-asen amzun d imdanen. Inna-yas: "Tura d kunwi ara yuɣalen d iqeffafen. D kunwi ara iquffin ay tawim tislit." Isedda-ten imir d umɣar-nni. Lmi wwḍen ɣer wexxam-is, Ɛica terkeb-d aserdun-nni, izimer-nni inehṛ-it-id, uɣalen d iman-nsen. Teddun-d yiwet yiwet, lammi d-wwḍen ɣer teẓgi, ɣer umkan anda yettili Ḥmed Bubidi, ḥebsen-d dinna. Ɛica imir tfaq belli ɣer umkan leḥqen-d, deg userdun tṣubb-d, tufa-d aqiṭun zdat-s ibedd. Iluɛa-tt-id imir Ḥmed Bubidi zdaxel ugerrum, udem-is ur d-iban ara. Inna-yas: "A Ɛica, nekk d argaz-im, wihin d axxam-im. Ndeh kan i yizimer-iw, ayen i m-yehwan ad kem-d-yaweḍ. Ma d udem-iw nekki ur t-teẓẓareḍ ara, alamma ɛeddan iseggasen i yuran fell-i n ddel. Imir-nni ad d-ffɣeɣ seg ugerrum-ayini, ad nkemmel tudert-nneɣ lwaḥi s lxir d lɛezz." Tin tenna-yas: "Ihayen, ma yella annect-a yura fell-ak, ula d nekki yura fell-i. Ad neṭṭef deg Rebbi ɛzizen, alma d ayen iɣeblan fell-aɣ fukken." Tɛedda imir tessers tiqeccucin-is, tseggem amkan-is, tezga tettidir ussan-is. Ma d izimer-nni yettbaddid-d ɣer idis-is, ayen i s-tessuter ad s-t-id-yawi ar ifassen-is. Tikwal deg teswiɛt ɣer tayeḍ, ittmeslay-as-d Ḥmed Bubidi i wakken ur testuḥuc ara. Ihi akken akken ttɛeddayen wussan d wuḍan, almi ɛeddan kra wagguren, Ɛica tbeddu tettxiq, teccedha ɣef imawlan-is. Tenna-yas imir i Ḥmed Bubidi: "Ay argaz, wellah ar bɣiɣ ad rezfeɣ kra wussan ɣer imawlan-iw, bɣiɣ ad ẓreɣ baba d yemma d yessetma." Win akken i d ayen yemwalaf did-s ur ihewwen ara s-iserreḥ, ittḥellil deg-s i wakken ur tettruḥ. Tinna s-teqqar: "Uh, ay argaz, tella kra n teslit ur nrezzef ɣer imawlan-is?" Yufa d tidet d lḥeqq-is. Yenna-yas: "Ihi daɣ nniɣ-am, ruḥ ad trezfeḍ ɣer imawlan-im, awi did-m izimer-ihin ad kem-isaɛef, ad m-issken abrid, ad irna ad iḥudd fell-am ma yella temmugrem-d kra n yihwah deg ubrid." Ɛica imir tefreḥ, yezmumeg-d wudem-is, tekker tessewjed-d iman-is, tendeh-as i yizimer-nni ad iddu did-s. Lammi d azekka-ya taṣebḥit, tbekker-d zik zik, teṭṭef abrid-is ɣer uxxam imawlan-is. Akken kan i tewweḍ, tekka-yasen tawwurt, ẓran-tt-id, qrib ur uminen ara. Tger-asen iɣallen i yimawlan-is akked yessetma-s, ferḥen s yis-s mačči drus. Dɣa nefqen-d, ɛellen-as imensi s uksum f lǧal-as. Ma d yessetma-s daɣen ferḥent, ncerrahent, tezzint-as-d kan i Ɛica, sseqsayent-tt-id akk amek tettidir, amek iga-t wexxam-is, amek iga-t wergaz-is. Dɣa qqiment wehment, mi sent-tenna: "Deg wasmi zewjeɣ ur ẓriɣ udem-is ar ass-a." Nnant-as: "Ad kem-d-qqdent, ma ar ass-a ur teẓriḍ udem-is. Daɣ d acu-t wayi tuɣeḍ akka ihi? D agerrum? Nǧer agerrum-nni ad teẓreḍ, ahat mačči d argaz ay tuɣeḍ." Ttezmumugent imir, ttaḍsant fell-as. Ass azekka-ya, Ɛica teṭṭef-d abrid-is s tuɣalin ɣer wexxam-is, ɣer urgaz-is. Tenher-d izimer-nni zdat-s, meɛna lehdur-nni tesla akken deg imi yessetma-s mazal ttezzin deg wallaɣ-is, kra i tetteddu deg ubrid nettat tettḥebbir. Ssekcement-as yessetma-s ccek. Tetteddu kan as-teqqar deg wul-is: "A yemma, d acu i yuɣeɣ? D amdan neɣ d lǧenn? A yemma, a yemma, amek ara kemmleɣ ussan-iw?" Izimer-nni yezga yettḥellil zzit-s i wakken ara tessers talwit deg yiman-is. Dɣa iweɛɛed-itt Ḥmed Bubidi asmi ara faken iseggasen-nni n ddel ad d-iffeɣ deg ugerrum-is, ad tkemmel did-s tudert yelhan. Lameɛna nettat teqqim kan akken dima tesnuzgum tettḥebbir. Deg mi d-tuɣal ɣer uqiṭun-is, tiṭ-is dima tersa ɣef ugerrum-nni. Akken i d-ifka Rebbi ussan d wuṭan, nettat d axemmem kan amek ara tẓer d acu yellan deg ugerrum-nni, ma d amdan neɣ xaṭi. Ičča-tt-id wul-is. Amek i texdem Ɛica? Teɛna lawan n wacu i yuɣ tanumi Ḥmed Bumhidi itteṭṭes neɣ i yeggan, teggar afus-is ɣer ugerrum-nni, tesseqcar-d tittefttafin d timeẓyanin. Ad tesseqcar kan ad tettraw, ad tesseqcar kan ad tettraw. Akken, akken, akken i ttɛeddayen wussan d wagguren, lammi d aseggas i d-iqqim drus kan akka n tqecratin ad taweḍ ɣer Ḥmed Bubidi ad twalit. Dɣa nenna-d ifassen-is tesseqcar-d kra kra, allen-is ttetrawent d imeṭṭawen. Deg lexber lammi s-d-iɣli imeṭṭi, yersa-d f uqerruy n Ḥmed Bumhidi, isdukul-it-id deg yiṭes, dɣa iwwi-d lḥal akken kan swaswa i d-wwḍen 7 iseggasen n ddel. Ildi-d allen-is, idkewwel-d yedhec, irra-d abidi-nni f udem-is, iffer iman-is. Izimer-nni-ines yuzzel-d ɣer ɣur-s, iqqar-as: "Dayen a Ḥmed Bubidi, iyya-d ad nuɣal ad nwelli, ifuk fell-ak lḥif a sidi." Ḥmed Bubidi imir ineggez yersa-d f userdun-is, Ɛica daɣen tneggez-d ad tt-id-leḥqit, lameɛna anayer i teṭṭef deg uzeḥḥaf userdun-nni. Teṭṭef zzi-s tegguma ad s-tserreḥ. Akken ur teḥwi teg Ḥmed Bubidi ad s-isameḥ imi tesseqcar agerrum-nni, winna yegguma ad d-iṭil ɣer ɣur-s. Izga iteddu s userdun-nni, izimer iṭṭafar-d ɣer deffir, Ɛica akken daɣen teṭṭef deg uzeḥḥaf userdun-nni. Dɣa deg ubrid, teddun, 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 lammi d-ɛeddan ɣef sin yigran, yiwen yezzegzew wayeḍ yeqqur. Tekker tenna-yas Ɛica: "A wi ẓran d acu d wa? Sin yigran mqaraben, yiwen izzegzew wayeḍ yeqqur. Iwacu?" Ikker yerra-yas-d izimer-nni. Inna-yas: "Wihin yezzegzun akken a Ɛica, d iyergwac i yella ikess zzi-s userdun n Ḥmed Bubidi. Muqel ɣer iseggasen-nni n lḥif akked ddel amek i d-ssegran s lxir am udfel ɣef wakal. Ma d wayeḍ d iger d asuki, yugi-yas ad iṭwi. Muqel i yeḍran yid-s, d ilem amzun d agnes, ilekken am iɣes." Ɛica tenna-yas deg wul-is: "Ay ugadeɣ ay teḍru did-i am yiger-agi." Ruḥen kemmlen abrid-nsen, ddan, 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 lammi mmugren snat n taliwin. Yiwet tettazzal, tayeḍ teqqur. Tekker Ɛica daɣen testeqsa. Tenna-yas: "Uh, snat n taliwin, ta zdat ta, yiwet tettazzal, tayeḍ teqqur. Amek akka?" Inṭeq izimer-nni daɣen yerra-yas-d. Inna-yas: "Tiyi daɣen a Ɛica, ɣef Ḥmed Bubidi i s-nettḍer akka. Tin ittazzalen akken tura, tella tettaǧǧa-yaɣ-d s aman-is. Ma d tayeḍ tettgami-yaɣ ansu zzi-s, attan tura tekkiw teqqur, ula d tiqqit ur d-teqqim deg-s. Akka i s-teḍru i win ittɛawanen ireffed, iggar-as-d Rebbi wara t-irefden. Ma d aqerṭiṭ yettcuḥḥun, aseggas ara yeɣli yiwen ur d-iṭallay ɣur-s." Tenna-yas Ɛica daɣen deg wul-is: "Awer yi-teḍru am talihin iqquren." Inṭeq imir Ḥmed Bubidi yenna-yas-d. Nni-as: "Xaṭi a Ɛica, kemmi tuyseḍ kan, ur tettcuḥḥuḍ ur txeddɛeḍ. Ruḥ atan ihi ɛfiɣ-am, ali-d tura ɣef userdun ma yehwa-yam." Ɛica imir tefreḥ mi s-yeɛfa, tneggez tersa-d f userdun-nni, terkeb deffir urgaz-is Ḥmed Bubidi. Aserdun-nni imir yuf yessen lammi hen-d-issers zdat uxxam n Tteryel neɣ Lɣula, yemma-s n Ḥmed Bubidi. Lɣula aziɣ tesraḥ-iten-d, teffeɣ-d ɣer ɣur-sen, tuzzel-d, tefreḥ, tettaḍsa, teqqar: "A lɛeslama-s mmi ɛzizen, i d-iwellan deg leḥzen, yuɣal-d ɣer yemma-s i t-iḥemmlen." D acu kan, din din tusem deg Ɛica, tameṭṭut n mmi-s. Amek lammi yuɣ yiwet seg yemdanen? Nettat ladɣa tella tessaram-as taɣ yelli-s weltma-s illan seg iɣuliwen-ihin icban. Nettat ɣur-s d tin kan i s-iwulmen. Ma d Ḥmed Bubidi yefhem timsal, iɛlem akka ara teḍru. Deg wasmi llan deg ubrid uqbel ad d-awḍen, iddem-d aberṭiṭ, iṭla-yas-t i Ɛica f wudem-is i wakken ara tɛuffi-tt yemma-s ur tt-tettitt ara. Dɣa akken i yella lḥal. Ula d nettat anayer i tt-id-txeẓẓer-itt f lebɛid kan, ur tt-id-tettqerrib-itt ara irkelli. Aruḥ, almi ɛeddan akka kra wussan, Ɛica terfed s tadist. Dɣa ula d Tteryel-nni, dɣa ula d Lɣula-nni mi tt-twala akken s tadist, tḥuder-itt i lmend n mmi-s ur tt-teččitt ara, tesseḥbibir fell-as lammi d asmi dayen turew, turew-d aqcic. Deffir akka s kra wussan kan, Ḥmed Bubidi yuṭen neɣ yehlek, yeṭṭef-it wusu ur izmir ara ad d-ikker. Lɣula mi twala mmi-s yuṭen tessufeɣ-d imir ticciwin ɣer Ɛica. Uqbel ad teffeɣ seg uxxam tenna-yas i Ɛica. Tenna-yas: "Mmi Ḥmed atan yuṭen, yuṭen. Iḥwajeɣ mi ara d-uɣaleɣ ad d-afeɣ mmi teẓdiḍ-as rric, tessumteḍ-as rric. Mulac ad kem-ččeɣ, ad rnuɣ ad ččeɣ tamurt f wacu i tettedduḍ." Tɛedda truḥ, Ɛica teɣli s imeṭṭawen zdat n Ḥmed Bubidi yellan yeṭṭes. Ur iɛeṭṭel ara tessuki-t-id neɣ tessedkul-it-id deg nuddam, imi d-isla i yimeṭṭawen-is, isteqsa-tt d acu i tt-yuɣen. Ɛica tekker temla-yas d acu i s-tenna yemma-s Lɣula, d wayen i tt-id-ittrajun ma ur texdim ara ayen i s-tenna. Ikker netta yenna-yas-d. Yenna-yas: "Ihi daɣ d Ɛica, ruḥ ɣer yixef n udrar, teɣreḍ s wayen i tezmer taɣect-im, tiniḍ: A leṭyur ay igṭaṭ yesrifiyen, Ḥmed Bubidi atan yuṭen. Ruḥem a s-tessum, a s-tessum tmerric-nwen." Ihi akken i yella lḥal. Anda i yella weyṭiṭ, anda i yella wisrifiyen deg tmurt-nni, wlalfen deg yal tama am uẓerẓur ɣer uxxam n Ḥmed Bubidi, yal yiwen ad d-iǧǧ tabeṭṭant-is n rric kan ad isrifeg. Teččur-d merra lqaɛa, tessa amzun d adfel. Tekker imir Ɛica, tejmeɛ-d rric-nni, tessa-yas-t-id i urgaz-is, terna tɛemmer seg-s tasumta, tefka-yas-tt ad tt-issummet, teqqim imir ad testeɛfu. Kra kan akka, atta telḥeq-d lɣula, tufa-tt-id akkenni. Tuzzel imir ɣer mmi-s, tessejba-yas, tufa-t yessa, yessummet rric akken i s-tenna. Tin imir terwa kezzez deg tuɣmas-is deg lɣecawat, tenna-yas deg wul-is: "Tiyi d lexdayem n Ḥmed Bubidi, yefka-yas afus-is d ara yett fell-i. Aruḥ, tikkelt-a i teslek." Azekka-ya, yufa-d lḥal Ḥmed Bubidi d ayen yeḥla deg waṭṭan-is, yeffeɣ berra. Yemma-s lɣula tebɣa ad tfaṛes taswiɛt. Uqbel ad teffeɣ, tekker-d ɣer Ɛica, tenna-yas, "Tesliḍ a yelli-s n medden, atan tura ad ffɣeɣ seg uxxam. Tameddit mi ara d-uɣaleɣ, awufan ad d-afeɣ axxam d azedyan yettwaseyyeq. Ma ufiɣ-d deg-s alukan d awezwaz uɣebbar neɣ yinǧan, ad kem-ččeɣ, ad rnuɣ ad ččeɣ tamurt fac i tettedduḍ." Teffeɣ, teǧǧa-d imir Ɛica tettettru. Tettru, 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 lemmi d-ikcem urgaz-is, yufa-tt-id akken, isteqsa-tt-id d acu i yeḍran, temla-yas-d imir d acu i s-tenna yemma-s. Yenna-yas: "Ihi ruḥ bedd ɣef ixef n tiɣilt-ihinna, ɛeyyeḍ s teɣzef ugerjum-im, tiniḍ-as: Ḥmel, ḥmel ay asif, ay asif, rwaḥ ad tessiẓdiḍ axxam n Ḥmed Bubidi." Ihi truḥ tuli lemmi d ixef n tiɣilt-nni, tebda tettɛeyyiḍ akken i s-d-inna. Asif-nni imir iḥmel-d, iseyyeq-d merra ansi d-iɛedda. Dɣa iɛedda-d ula f uxxam n Ḥmed Bubidi, irra-t-id imir iceɛɛel deg tezdeg. Armi d tameddit, attay tuɣal-d imir lɣula. Tekcem-d kan terwa ṭill imir ɣer wawnes. Ur d-tufi ula d awezwaz uɣebbar zzi-s. Tewwet imir deg ifassen-is. Tenna-yas: "Tiyini d lexdayem n Ḥmed Bubidi. Ɛeqleɣ-t." Aruḥ, teslek daɣen Ɛica tikkelt-agi. Armi d azekka-ya, tekker-d daɣen lɣula-nni, teddem-d iẓid iɛeqqayen n lɛic iquranen n yal zzeg, d irden, timẓin, akbal, leɛdes, lḥemmeẓ. Teddem-d kra kra deg-sen, tesxelṭ-ihen merra deg yiwet n teckart. Tenna-yas: "Nniɣ-am a yelli-s n medden, atan tura ad ffɣeɣ, iḥwajeɣ mi ara d-uɣaleɣ tameddit, ad d-afeɣ tferneḍ-d merra iɛeqqayen-agi yiwen yiwen. Mkul ṣṣenf ad tt-id-tferneḍ, ad tt-greḍ deg ukemmus iman-is, mulac ad kem-ččeɣ, ad rnuɣ ad ččeɣ tamurt fac i tettedduḍ." Teffeɣ imir lɣula-nni, Ɛica meskint terra-tt daɣen i lweɛd imeṭṭi. Teqqar-as: "A yemma, yemma, amek ara xedmeɣ, ansi ara s-kkeɣ?" Ur iɛeṭṭel ara urgaz-is daɣen, Ḥmed Bubidi, ata yekcem-d, yufa-tt-id akken tettettru. Imi tt-isteqsa d acu i yeḍran, temla-yas-d d acu i s-tenna yemma-s. Yenna-yas: "Ur ttaggad, ur tettru a Ɛica, tayi daɣen ɣur-i tifrat-is." Tenna-yas Ɛica: "Amek?" Yenna-yas: "Ruḥ bedd ɣef ixef n tiɣilt-ihin n taddart tendheḍ. A kra yellan d awaṭṭuf, d awaṭṭuf, d afran n yiẓid-in ad tḥuf, in ad tḥuf. D tameɣra n Ḥmed Bubidi yes-wen ansuf." Tuɣ-as awal, tuli ɣer yixef n tiɣilt n taddart, teɣra akken i s-d-yenna. Ur iɛeṭṭel ara lḥal, yewlalef-d uyeṭṭuf deg yal tama, ddunit Rebbi tlebbu. Zzin-as i teckart lɛic-nni s ufran, yal aɛeqqa d gma-s i t-icban. Teqmec Ɛica allen-is, teldi-tent-id kan, tufa-d d ayen yefra ccɣel. Teddez tebrez, kullec yefren, yersa d tikemsin. Tekker imir tekmes-ihent, terra-hent f rrif. Almi d tameddit kan, attay tuɣal-d d tteryel. Tufa-d daɣen kullec yefren, yal ṣṣenf yennejmaɛ deg tkemmust iman-is. Tkezzez daɣen deg tuɣmas-is, teɣcawet. Tenna-yas: "Ah, tiyi d lexdayem n Ḥmed Bubidi." Akken, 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 dima lɣula tettɛessir-itt f Ɛica meskint, tettnadi kan amek ara s-taf ssebba ad tečč-itt. Lameɛna Ḥmed Bubidi dima yettili-d ɣer tama n tmeṭṭut-is, akken tebɣu tweɛṣi-tt fell-as, netta yettaf-asent-id tifrat. Akka i ttɛeddayen wussan d wagguren, mmi-s n Ḥmed igemmu yettimɣur, yezga di lɣula amzun d mummu n tiṭ-is. Akka i ttɛeddayen wussan d wagguren, mmi-s n Ḥmed yemmu yettimɣur, yettiɛziz deg wul n jidda-s tteryel, yezga-yas-d amzun d mummu n tiṭ-is. Ma d Ɛica, mazal-itt akken kan tessutur amek ara s-taf ssebba ad tečč-itt. Dɣa tteryel-nni neɣ lɣula-nni, ṛṛuḥ-is zdaxel n tmellalt, tamellalt-nni tetteffer-itt, tesseḥbibir fell-as. Anda truḥ ad tawi-tt did-s. Ma teffeɣ berra ad tawi-tt, imi ara tuɣal ɣer wexxam ad tger-itt deg texzant, ad tsekkeṛ-itt s tsarut. Ihi Ḥmed Bubidi, ulac wissen yemma-s am netta, ifaq-as i tmellalt-nni. D acu kan, ur izmir ara ad tt-iṭṭasi neɣ ad tt-illes, mulac ad tečč-it yemma-s s netta s tmeṭṭut-is Ɛica. Amek i yexdem? Imi yeẓra mmi-s amecṭuḥ ɛziz f jidda-s lɣula, iɛedda iwelleh-it, inna-yas, kečč a mmi tḥemmel-ik nezzeh nanna-k. Imi ara tuɣal s axxam, steɛmel ttru, ur ttsusum ara alma tefka-yak-d tamellalt-nni tejmeɛ deg texzant. Akken tebɣu tḥellel-ik ur ttsusum ara alma tefka-yak-tt-id. Mi ara k-tt-id-tefk imir, wwet-itt, rreẓ-itt ɣer lqaɛa. Ihi aqcic-nni yexdem akken i t-iweṣṣa baba-s, mi tuɣal jida-s lɣula, iɣli-yas s imeṭṭawen, yegguma ad issusem, yenna-yas: "Ǧeǧǧu, ad yi-tefkeḍ tamellalt-nni tjemɛeḍ deg texzant." Akken ur teḥwi tezzi-s ad issusem, yegguma, ulac lɛefs ur s-texdim ara. Kker inṭeq Ḥmed Bubidi, ini-as: "A yemma lɣula, efk-as-tt-id ad yurar s-yes, ini-as ad tt-iḥader kan am tidir." Mi s-d-inna akka-yi, lɣula-nni tumen-it, truḥ teddem-d tamellalt-nni tefka-yas-tt-id. Aqcic-nni armi tewweḍ tmellalt ɣer ufus-is, iṭṭef-itt kan ixbeṭ-itt ɣer lqaɛa terreẓ. Din din idda rruḥ n lɣula-nni teɣli temmut. Ḥmed Bubidi akked tmeṭṭut-is kkren imir ɣer ɣur-s, ɣzan-as aẓekka meṭlen-tt, uɣalen-d imir ɣer wexxam, fukken fell-asen iɣeblan, kemmlen ussan i sen-d-yeggran deg laman d ṭṭman, rrbeḥ fell-asen d win i d-yejban, iṭṭef gar-asen amkan. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d taggara n tmacahut-agi. Ssarameɣ ad ɣ-tarum deg les commentaires d acu i tennim deg-s, d acu d lemɛun ay tesɛa. Ssarameɣ daɣen ur tettcuḥḥum ara deg les j'aime, d les commentaires, d upartaji, d merci akked l'abonnement ijdiden, d annect-a ara ɣ-d-ifken afud i wakken ara nkemmel deg leqdic-agi. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.